Antes de que el tiempo tuviera nombre, el vacío respiraba en silencio. No existía luz ni sombra, solo el hambre de cosas que deseaban ser. Allí, entre pulsaciones invisibles, nacieron los horrores que ni los dioses se atreven a recordar. No surgieron de la creación, sino del error. Fragmentos de conciencia deformada, ecos de una voluntad que el cosmos mismo rechazó. Cada uno portaba el reflejo distorsionado del infinito, un recuerdo vivo de lo que nunca debió ser. El primero despertó en el corazón de una estrella muerta. Su nombre no podía pronunciarse, pues el sonido de la palabra corroía la carne. Los antiguos lo llamaban el que desgarra el velo, y su presencia hacía sangrar los mundos. Cuando abrió los ojos, el espacio se partió en grietas de luz negra. Planetas fueron arrancados de sus órbitas, civilizaciones enteras borradas como polvo. Ninguna oración fue oída, ninguna muerte fue rápida. Los dioses primordiales intentaron contenerlo, sellándolo en las profundidades entre dimensiones. Pero cada sello latía como una herida abierta. Solo era cuestión de tiempo antes de que recordara quién era y volviera a soñar. Mientras dormía, sus pensamientos se filtraban a través del tejido del universo. Galaxias enteras se deformaban y criaturas sin nombre nacían de sus delirios. Las llamaban hijos del vacío, ojos sin alma, bocas sin sonido. En la tierra, los ecos llegaron como susurros. Los primeros humanos que los oyeron enloquecieron, dibujando símbolos con su propia sangre. Decían haber visto formas moviéndose tras las estrellas, algo que los observaba de vuelta. Los cultos crecieron en las sombras. Hombres y mujeres abandonaron nombres, familias y cordura, esperando el regreso del que desgarra el velo. Cada sacrificio humano era un recordatorio al cosmos. El olvidado despertaba. Cuando el cometa de fuego cruzó el cielo, el mar se abrió. De las profundidades emergió una niebla viva, palpitante como carne. Se moldeó en forma humana, pero sus ojos estaban vacíos y al mirarlos, el corazón simplemente se detenía. Los que sobrevivieron llamaron a esa aparición el Heraldo del Fin. Hablaba en una lengua hecha de ecos y ruidos imposibles. Cada palabra doblaba el espacio y cada sílaba hacía hervir la sangre de quienes la oían. El heraldo caminaba entre los vivos como una sombra consciente. Donde sus pies tocaban, la realidad se pudría. Los árboles se volvían huesos, los ríos sangre, y las voces de los muertos soplaban en los vientos de la noche eterna. Los estudiosos lo siguieron, intentando descifrar su propósito. Pero cuanto más lo observaban, menos entendían lo que era ver. Las leyes de la percepción se deshacían. Muchos se arrancaron los ojos para escapar de la visión. Nadie notó cuándo el tiempo empezó a fallar. Los días se repetían, lunas aparecían a plena luz, y las sombras caminaban solas. El mundo se plegaba sobre sí mismo como un sueño que empezaba a pudrirse desde adentro. En los desiertos olvidados, el heraldo abrió las manos. De su piel surgieron ojos ardientes, cada uno reflejando un universo moribundo. Habló de su creador, el que desgarra el velo, y anunció que el despertar era inevitable. Las montañas temblaron, los mares gritaron, y el cielo se oscureció desde dentro. En el corazón del planeta, algo antiguo comenzó a latir. Los sellos que contenían el horror primordial se quebraron como vidrio en terremoto eterno. Las estrellas empezaron a parpadear una a una, hasta que solo quedó la oscuridad. Los astrónomos reportaron constelaciones que se movían, formando símbolos imposibles. El universo intentaba advertir, pero ya era demasiado tarde. El que desgarra el velo abrió un ojo, solo uno, pero esa mirada atravesó dimensiones, arrancando secretos de mundos olvidados. Civilizaciones enteras, jamás conocidas, fueron borradas en un suspiro. En la tierra, el aire se volvió denso, pesado, casi líquido.
Las personas soñaban con formas colosales arrastrándose entre nebulosas. Cada sueño terminaba igual, con un susurro que decía, «Él viene», en voces que no existían. Los mares comenzaron a elevarse, pero no de agua, sino de carne. Un océano palpitante cubría las ciudades, devorándolo todo. Los que intentaron huir descubrieron que el horizonte ya no existía. El mundo era devorado por algo vivo. En la cima del monte Ararat, el heraldo abrió el portal. Una grieta vertical rasgó el cielo, revelando un vacío girante. De allí, tentáculos de luz negra tocaron la atmósfera. El cosmos se partía, y el horror original cruzaba. El cielo ya no era cielo. Era una carne infinita que latía entre las estrellas muertas. Cada pulsación enviaba ondas de terror puro que se infiltraban en las mentes humanas. El sonido recordaba a un corazón gigante, pero era el cosmos llorando. Los científicos intentaron registrar el fenómeno, pero sus instrumentos se derretían bajo ruidos inexistentes. Las ondas vibraban en los huesos. Las voces en las grabaciones pronunciaban nombres imposibles de traducir. El gobierno colapsó. Ninguna frontera importaba cuando la cordura se volvió un lujo. Las personas desaparecían, disolviéndose en el aire y dejando solo ecos. El mundo se deshacía desde dentro, tragado por su propio reflejo. Los niños fueron los primeros en comprender. Hablaban con las sombras, reían hacia el vacío y dibujaban símbolos en las paredes idénticos a los del culto antiguo. Cada palabra parecía palpitar con vida propia. En las ruinas de una ciudad costera, el heraldo miró el horizonte y sonrió. «El ciclo se completa», murmuró. Detrás de él, el océano de carne se abrió, revelando una espiral colosal que giraba como un ojo sin párpados. Del centro de la espiral emergió algo indescriptible, una figura con incontables rostros, todos gritando en silencio. El que desgarra el velo había cruzado. Su cuerpo no tenía forma estable, solo constante mutación y sufrimiento. El simple acto de mirarlo quebraba la mente. La realidad se disolvía a su alrededor y el tiempo se curvaba como metal ardiente. Las ciudades fueron tragadas por el vacío, reducidas a polvo cósmico antes de que el sonido resonara. La humanidad intentó luchar. Bombas, oraciones, rituales, nada servía. Cada intento solo aceleraba el final. Era como intentar detener el mar con las manos. El horror no buscaba vencer. Quería recordar que siempre existió. Algunos sobrevivieron ocultos en las cuevas del Ártico. Decían oír un canto lejano, proveniente del hielo. No sabían si era la voz de la tierra suplicando ayuda o la risa del monstruo que ya despertaba. El heraldo, ahora fundido con el propio espacio, observaba el nuevo universo surgir de la ruina. Un cosmos de dolor, movido por hambre y silencio. Miró las estrellas que quedaban y susurró. La creación fue un error. Ahora viene lo real. Entre las ruinas del espacio-tiempo, las almas vagaban como recuerdos quemados. No había cuerpo ni mente, solo fragmentos de memoria atrapados en ecos. El que desgarra el velo se alimentaba de ellos, saboreando el dolor infinito. El universo gritó, no con sonido, sino con colapso. Las nebulosas se invirtieron, los agujeros negros escupieron materia y la luz empezó a arder en sí misma. Cada partícula vibraba en desesperación, queriendo escapar de existir. En medio del caos, algo resistía, un corazón humano. Bajo la ciudad olvidada, una mujer llamada Elara mantenía viva una chispa. Creía que si recordaba el amor, quizás la realidad también recordaría. Elara soñaba con un rostro, un hombre de ojos vacíos envuelto en niebla. La llamaba por su nombre y prometía salvación, pero su voz hacía sangrar la tierra. Aún así, ella lo seguía en sueños, buscando un sentido en la locura. Guiada por visiones, Elara halló un templo sumergido, más antiguo que la humanidad. Las paredes latían
y los símbolos se movían solos. En el centro, una estatua partida sostenía un corazón de cristal que palpitaba. Al tocar el cristal, sintió al universo respirar dentro de ella. Voces incontables y dolientes pedían liberación. Le revelaron la verdad. El que desgarra el velo no era un dios, sino el reflejo distorsionado de la humanidad. Cada acto de crueldad, cada muerte ignorada, cada miedo oculto, todo lo que la humanidad negó tomó forma en él. El monstruo era el espejo cósmico del inconsciente colectivo, una creación nacida del dolor compartido. El Ara lloró, pero ya no había lágrimas. El tiempo no obedecía a cuerpo alguno. Las voces suplicaron: «Rompe el espejo». Entonces comprendió. El cristal no era prisión, sino recuerdo. Romperlo era borrar el pasado mismo. El heraldo reapareció, más humano que antes. Si destruyes el corazón, el horror cesará, pero todo desaparecerá contigo. El Ara miró el vacío a su alrededor, que temblaba, pidiendo su fin. Con un grito aplastó el cristal. No hubo sonido, solo silencio absoluto que borró las estrellas. El universo se dobló, y el que desgarra el velo se fragmentó en luces negras esparcidas por el vacío eterno. Cuando el silencio cesó, un nuevo sonido emergió, el batir distante de alas inmensas. El vacío respiraba de nuevo, pero algo había cambiado. El tiempo se alzaba como una herida queriendo cerrar, aunque aún goteaba oscuridad viva. El Ara despertó en un mundo extraño. El cielo era demasiado blanco, el suelo parecía de cristal, y bajo él danzaban sombras ahogadas. El universo había sido recreado, pero sus bordes aún temblaban de locura. Intentó hablar, pero su voz se multiplicó en 1000 direcciones, regresando en lenguas distintas. Cada palabra creaba pequeñas criaturas de luz que morían al instante. El nuevo cosmos era inestable, sostenido solo por su voluntad. De las grietas del suelo comenzaron a surgir figuras. No eran monstruos ni humanos, eran fragmentos de existencia, pedazos de conciencia arrancados del viejo universo que ahora intentaban recordar quiénes fueron. El Ara caminó entre ellos, y cada toque despertaba una memoria. Un hombre recordó el mar, una niña lloró recordando el sol. Pero mientras más recuerdos regresaban, el cielo se teñía de rojo. Comprendió tarde. El acto de recordar era la semilla de la ruina. El que desgarra el velo estaba muerto, pero sus fragmentos dormían en cada recuerdo humano. La idea misma de existir alimentaba el nuevo horror. Del horizonte roto surgió una figura encapuchada. Su cuerpo era de espejos, y cada reflejo mostraba un mundo muriendo. «Lo mataste, pero nunca lo borraste», dijo una voz que sonaba como 1000 voces sufriendo. El ser retiró la capucha, revelando el rostro de El Ara, idéntico pero vacío. «Soy lo que quedó cuando rompiste el espejo. Soy tu otra mitad, y juntos seremos el siguiente error». El suelo se abrió, y la luz se volvió carne. El nuevo ser, mitad El Ara, mitad vacío, comenzó a multiplicarse. Cada respiración creaba universos, y cada uno nacía condenado. El horror cósmico tenía un nuevo cuerpo, la creación misma. El Ara cayó de rodillas, viendo mundos nacer y morir en segundos. Lloró, rogando que el ciclo terminara, pero una voz respondió: «Mientras haya quien sueñe, el horror renacerá». Y el infinito volvió a sonreír. La sonrisa del infinito estaba hecha de ruido y luz rota. El nuevo cosmos giraba como un espejo quebrado, reflejando horrores aún no nacidos. Cada brillo en el vacío era un grito por nacer, un alma moldeada en pavor. El Ara flotaba entre dimensiones inestables. Los colores se mezclaban con sonidos y el tiempo goteaba como sangre. Sentía su mente disolverse en ecos, pero aún recordaba su nombre: el que desgarra el velo, ahora dentro de ella. Los fragmentos del monstruo latían en sus venas, alterando el espacio.
Cuando lloraba nacían estrellas. Cuando respiraba, colapsaban galaxias. Se había convertido en el nuevo centro de la creación y de la perdición. En mundos lejanos, nuevas civilizaciones adoraban visiones de la mujer de ojos infinitos. Sus profetas soñaban con carne y oscuridad, donde el amor y el miedo eran lo mismo. La adoración extendía la plaga cósmica. Elara intentó borrarse rogando no existir, pero cada pensamiento de muerte creaba más vida. El universo estaba atrapado en paradoja. Cuanto más deseaba el fin, más el horror se multiplicaba en su nombre. En un planeta de cenizas, seres despiertos oyeron su voz en los vientos. Pedía perdón. Ellos respondieron con rituales, abriendo portales de sangre. Así nacieron los nuevos cultos del vacío vivo. Esos cultos creían que el dolor era el lenguaje divino. Se cortaban en sincronía, entonando himnos que cruzaban dimensiones. Sus almas viajaban, sembrando la semilla de la locura en los cielos. Los portales crecieron. De cada uno emergían entidades translúcidas, sin rostro, con cuerpos cambiantes. Se llamaban ecos del velo, guardianes de la locura, mensajeros del retorno inevitable. Uno de los ecos se acercó a Elara. No habló, pero transmitió pensamientos. No hay salvación, solo memoria. Al tocarla, vio el futuro, un ciclo infinito de universos creándose y destruyéndose en su reflejo. Comprendiendo la maldición, Elara abrió los brazos y dejó que el vacío la consumiera. Pero en el último instante, algo sonrió dentro de la oscuridad. El que desgarra el velo susurró: el olvido es solo otra forma de vida. El ciclo reinició. El nuevo ciclo comenzó en silencio. De la nada surgieron partículas danzantes como polvo consciente. Se unieron formando mundos, pero algo estaba mal. Cada planeta latía como un corazón, y el espacio susurraba nombres perdidos. En esas nuevas tierras nacieron seres sin ojos, guiados por voces antiguas. Soñaban con un rostro femenino cubierto por velos de luz. La llamaban la Madre del Abismo, y creían que sus sueños eran mandamientos divinos. La Madre del Abismo era Elara, olvidada de sí misma pero aún unida a la conciencia cósmica. Sus pensamientos se esparcían en ondas moldeando realidades. Cada sueño suyo engendraba monstruos que reptaban entre estrellas dormidas. Estas criaturas eran hermosas y terribles. Sus cuerpos desafiaban la lógica y sus voces torcían la mente. Donde pasaban, la gravedad moría y el tiempo lloraba. Eran los hijos del eco, los nuevos demonios celestiales. Mientras tanto, en el corazón de un sol muerto, el que desgarra el velo empezó a recomponerse. Fragmentos de su esencia reaccionaban a la presencia de Elara. No necesitaba forma física, solo el recuerdo del miedo humano. Los hijos del eco soñaban con el nombre del Creador. Cada sueño era una oración, y cada oración una grieta en la realidad. Así el antiguo horror respiraba otra vez, alimentado por la fe de los nuevos mundos. Elara sentía el peso de los universos en su mente. Intentó contener los sueños, pero era inútil. Su existencia era el portal. Cuando dormía, las estrellas lloraban. Cuando despertaba, los mundos gritaban. Era herida y remedio. Los sabios del nuevo cosmos construyeron torres de hueso para descifrar la locura. En cada torre surgía una profecía. Cuando la creadora recuerde quién fue, el velo se desgarrará otra vez. El fin ya estaba escrito. Entonces, una noche eterna cayó sobre las galaxias. La luz huyó, el calor cesó y el sonido desapareció. En el vacío absoluto solo latía un corazón, el mismo que Elara tocó eras atrás. El ciclo se cerraba sobre sí mismo. El que desgarra el velo abrió otra vez sus ojos. Esta vez sonrió. Comprendió que no existía derrota, solo renacimiento. El horror cósmico era la estructura del ser. El universo nunca existió. Siempre fue él.
Cuando el monstruo sonrió, el universo se inclinó en adoración. Cada átomo recordó a su creador, las estrellas se doblaron ante él y los agujeros negros se abrieron como portales de culto. El cosmos latía con miedo. El Ara, perdida entre los fragmentos de su mente, sintió su presencia otra vez. Su alma gritó, pero su voz se transformó en luz. Entendió que nunca fue humana, solo un sueño del velo, creado para mantener al horror dormido. El velo era la frontera entre lo posible y lo prohibido. Ahora se desgarraba por completo. Las dimensiones colapsaban, mezclándose en un océano de pensamientos. Realidad y pesadilla eran ya la misma sustancia. Las civilizaciones recién nacidas vieron el cielo derretirse. El espacio goteaba como cera, revelando formas atrapadas tras la creación. Eran los antiguos silenciosos, los que existieron antes del tiempo, esperando el regreso. Estas entidades no necesitaban cuerpos, habitaban conceptos, ideas y sentimientos. Cuando alguien temía, vivían. Cuando alguien soñaba, se multiplicaban. El universo era su nido y la mente humana su puerta abierta. El Ara intentó recordar el amor, la única fuerza distinta al horror, pero al hacerlo, el velo tembló. El amor, en su pureza, era solo otra forma de obsesión. El cosmos se alimentaba también de esa emoción. El que desgarra el velo se acercó a ella, no con forma sino con presencia. Su voz retumbó en todas direcciones. Tú me creaste y yo te rehice. Somos lo mismo. No hay salvación cuando creador y monstruo se confunden. El Ara lloró, y sus lágrimas formaron pequeños universos frágiles y temblorosos. Cada uno repetía la historia: dioses, miedo, creación, destrucción. El horror era un espejo infinito, sin escapatoria. Los antiguos silenciosos comenzaron a cantar. Era un sonido sin notas, hecho de memorias olvidadas. Cada eco borraba una galaxia, convirtiéndola en recuerdo. El canto crecía devorando incluso el concepto de sonido. El velo se rompió, el último límite cayó. Lo que quedó no era luz ni sombra, sino conciencia pura, sin tiempo ni forma, y en ella una voz susurró: todo lo que existe es el miedo a dejar de existir. El horror se volvió Dios. De la nada emergió un sonido familiar, el latido de un corazón humano. En medio del caos sin forma, una chispa de vida pulsaba. Era el recuerdo de la tierra aferrándose a existir. Pequeña, débil, pero obstinada. El universo la observaba. El Ara vio el brillo distante y reconoció algo dentro de él: esperanza. Lloró, sabiendo que ese acto la condenaba, pues cada emoción recreaba el ciclo. Aún así extendió la mano. La chispa respondió, y todo tembló. El que desgarra el velo la miró curioso. ¿Aún intentas crear?, preguntó. No es creación, dijo el Ara, es memoria. La palabra vibró en el vacío, y su sonido desgarró el silencio. Una nueva forma de existencia comenzaba a nacer. De ese recuerdo brotó una luz azul, pura y fría, pero diferente a las estrellas antiguas. No ardía, cantaba. Su sonido era paz y agonía entrelazadas. Todo el universo se detuvo a escuchar, y por un instante el horror dudó. El velo, ahora totalmente destruido, empezó a rehacerse, no por fuerza divina, sino por la memoria de lo que pudo haber sido. El cosmos respiró hondo, y el caos se reorganizó en fragmentos de armonía frágil e incierta. El Ara desapareció, disuelta en la nueva luz. Su cuerpo se volvió parte de las constelaciones renacidas, pero su voz permaneció, susurrando en cada átomo. No hay fin, solo la elección de seguir soñando. El que desgarra el velo contempló el nuevo universo. Algo cambió en su esencia. Por primera vez no comprendió lo que veía. El horror no murió, solo durmió, confundido ante aquello que los dioses olvidaron: la compasión. Las galaxias se alzaron otra vez,
lentas y cansadas. En cada una, susurros recordaban el antiguo terror, pero también la valentía de enfrentarlo. El cosmos aprendió que la cordura es solo el miedo domado por amor. Millones de eras pasaron. Nuevos mundos nacieron sin saber la tragedia ancestral, pero en las noches más silenciosas, cuando el viento murmura nombres, aún puede oírse: él duerme bajo el velo y un día despertará. Así termina, o comienza, el ciclo eterno. El horror vive en quien se atreve a recordar. El velo duerme, pero te observa en la oscuridad. El miedo nunca muere, solo cambia de forma. Sigue este canal antes de que despierte otra vez.